musing, keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Kapatad, antimong anak na ning nuan a Indu tamu, makatipun ta arap ning apagmalang larawan na, ban parangalan ta ya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami, kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu me katapilan king milabas a panaun, kelingwan mu iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepastanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi, aduan mi ing pakaluluan mu kami, ibiebie ke sana kapilan man antimong tune mung anak a tapat. Panalangin ning nobena. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, i Jesus binie na ka kekami, ban maging indu mi. Ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan ikaming kekang anak, ngening aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi, lalung-lalu na sabian tamu pu ing kekatamung kayaduanan. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dinake ka king kasakitan na ning kekang anak, uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios. Tinggap mu ing keyang kaburian agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampon kapagsubukan, paminsan-minsan maibug na keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu ing kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami, king pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus, king ninuman darake king krus nang Kristo, alang sala, ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa, saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampon maging alu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatalan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming mangilag king kasalanan a mikawani kekami, king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami, King mitmung kapanaligan keka, bibili ming sarili mi, lalam ning mantu ning apanlualu mung Indu, at panatag kaming manalig kang mayupaya mung kasaupan. Amen. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale, bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik deng miasawa, ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, lugulan da la sana at pakamalan ding anak a penibala ra karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da, king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la at igalang, ampong pamintuan ding karelang pengari, king malugud mung kalingapan, karin milalalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngang masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake, kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios, at para karing para ming tau. Ban kanita, ing katuliran ampong kapayapan, masayang magari king kabilugan ning pamilya ning ketawan. Amen. Kayadwanan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria. Ipanalangin mu kami. Santang Birhen, kinagling alang bakas kasalanan. Ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup. Ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamaus kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magsaya kami kambe mu king pamagtagumpe nang Kristo king kasalanan at kamatayan. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikatmuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo, lalu kaming maging kawangis nang Jesus, antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami't mapakumbaba lub, antimo ing kekang Anak, i Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios kabang kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisyan. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na't kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios migsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios, abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo, ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mitmung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi, retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala ming dewakan ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin na mangapeperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu, tairan at pasiknangan ning Santo Papa, ding obispo ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ya ing beluan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanu mang atutuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios iyang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atyu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kami atyu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo, ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pekamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni pu tahimik tamu pung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Banal a Maria, saupan mu kami kareng kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios, mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanu mang kekeng kailangan. Amen. Panalangin a kapasalamatan. Ginung Jesucristo, tune atyu king kasantu-santusan a Eukaristia, sasamban da ka. Metula ya ing Ibpa, king iya ampong ika, mikametung kayu, at king kapamilatan mu, pakikasundu na ing sabla king sarili na, ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan para king anggang dapat ning Ibpa para kekami. Laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at layun keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ing alang anggang Ibpa para king kalam ning bie. Lelangan na ing sabla, makapagmulalang bage keting yatu, para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagul ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami, bilang pekamaragul diling tanda ning keyang lugud, ban ikabus na kami at ing anggang lelangan, kapamilatan ning kamatayan mu't pangasubling mebie. Pasalamatan da ka Ginu, ing binie me kekami ing mismung indu mu, ban maging indu ming alang anggang saup. Mananu na sanang ing dakal a kalam a tinggap mi, uli ning keyang pamamilatan, at lalung-lalu na, uli ning pamagnovena mi, dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan, king malugud nang pakalulu ning Dios, ampo king alang angga nang saup ning malugud ming indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang-kaba. King kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak at Espiritu Santo, miyabie ing dangalan, ligaya, ampong kapasalamatan, angga king alang angga. Amen. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginung Jesucristo, piyaku mu ring kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan. Ban ipakit mung masala kekami ing ulaga na ning kainan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing deta sanang anggang ating kapanamdaman pauli ning sakit. Akilala ra king makabilang la karing mepili a ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kekang kasakitan para king pangkabus ning yatu. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a gatpanapun kekatamu ngan pu. Yabe tala pu king sarili tang panalangin ding makatuking kapasalamatan kambe da pu ring karelang pamilya. Pablo and Reynalda Giao, Bless Constantine and Chris Apimwar, Richard, Paulo, Gia and Ricardo Giao, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Eroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Tony Mendoza, Tess Calma, Teddy, Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Josefina Manlutak, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chica Rayon, Ernesto Bolos, Emerito, Zenaida, Emerson, Ken May and Erica Summer David, Shane, Kevin, Marco, and Zion Manabat, John Alfred, April Anika, May Aliana Marie, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minabes, Meng and Jeffrey Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Nolly, Harold, Melvin and Jane Lagman, Christopher Dungo, Joy Gonzalez, Angelito Bondoc, para king birthday nang Enedina Bitwin. Para king makapasubaling kayadwanan da di Pap Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Irelan Claire Sikat, Ninya Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan DJ Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Clarissa Marie, Charmaine Ronilio, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Vitug, Elisa Conrado, Jenny Mariano, Carmelita, Maria Carmela, Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Apoles and Pitches Ocampo, Joshua Angeles, Jay Carreon. Para king malagwang kapaldanan da di Consuelo Mendoza, Francisco Inco, Almario Manlutak, Carmelita Manlutak, Monico Tungol, John Edward Mariano, Miguela David, Marites Sebastian, Cesar Biscocho, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Terry Davis, Ines Gosum, Norma Gueco, Rosario Gilas, Martin Manlutak, Rolando Marcelo, Lucia Flores, Marieta, Rael, Rogelio, Wela, Raquel, Eric, Rina Kayanan, Yoli Malasigue, Romeo Lasco, Francis Lasco, Marcelino Lagman, Jane Lagman, Roman Torres. Para king kapayapan ding kaladua da di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Albertini, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Marceliano, Rebecca, Ruel, Antonio, Rowena Cuevas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Lydia Paule, Ernesto Alfonso, Banjo Serrano, Roberto Yuang, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Rafi, Jennifer, Feliciano Sr. and Jr., Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Julieta, Jove Karel, Joan Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Mervin Dalugdugan, Zita, Tess David, Castor, Oring Santiago, Erning Sevilla, Bernardo, Nicolas, Rafaela Manlutak, Niolas, Apolonia, Herminia, Herminihilda, Victoria, Pablo, Felipe, Conrado, Marivic, Antonia, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristanta, Vivencia, Jolica, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Teresita Mendoza, Felix, Virginia, Aurea, Nestor, Ricardo, Bernardo, Roberto, Eduardo, Agustin, Melanio, Diosdado, Elena, Corazon, Lucila, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Lucia, Regino Cunanan, Ronnie, Rey, Rosendo, Jose Flores, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Sr., Elena, Reynaldo, Alfredo Sr., Teresita, Saturnino, Charmaine, Edgardo Pantig, Rosie Inco, Aurora, Jose Nuki, Wilfredo Dizon, Manuel, Petronilla, Maximo, Gil, Domingo, Norma, Diaz, Lucia, David, Isidro, Maria, Erico, Mariano, at kareng sablang kaladwa keng purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka pa karela. Pepaitas ya banua, aleluya. Pepaitas ya banua, aleluya. Pepaitas ya banua, aleluya. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka anti murin. Kalugurang kapatad, king kekatamu pung banal a misterios, ngeni pung gatpanapun a iti, agkatan na katamu pu ning kekatamung kapagmasusyan, lakwas na pu ing kekatang ebanghelyo, pakiramdaman taya sa ing panalangin ning Apung Ginu. Ing panalangin a misasan metung tamu, antimo nung makananung ya at ing Dios Ibpa, metung la mu. Mananu na sanang king balang metung kekatamu, manimuna ing lugud, e mu king Apung Ginu, nune mu naman kareng kapara tang tau. At ngeni pu, ba tang maging mas karapat-dapat magmasusi kareng kekatang banal a misterios, sisian tala reng kekatang kasalanan at manyad tamung kapatawaran. Itamu ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu, Ginu, pakalulu, Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu, Ginu, pakalulu, Ginu, pakalulu, Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ginung Dios, keka ing sablang lelangan at ausan mu kaming sumuyu keka, kapamilatan ning pamaningat mi karing kalam a makapadurut kekami. Mananu na sanang ing alimbawa nang San Isidro, agyagan na kaming dakayanan mi la ring danupan king kekaming pamangan, at magobra para king kaligtasan ning meto ketawan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari, kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. I Pablo magsalita ya karing mangatua ning iglesia ning Efeso, ngana, Ingatan yu sa ing kekong sarili at ing kabilugan a kawan a binili ning Espiritu Santo king kekong kapanibalan. Pastulan ye sa ing iglesia ning Dios a pemuhunan na king mismung daya ning Anak na. Balu ku, king kalako ku, ding mangabangis a asung gubat, datang la busal yu, at e re patawaran, ditak mu man ing kawan. Agyang karing kayabe yu mismu, atin busal yu a magsalitang kalaraman, barong atake king kamalian ding kapatad. Uli niti, mingat kayu at tandanan yu, nung makananu king aldo at bengi, kilub ding atlung banua, e ra ko selanan tiru, angga king petakanan keng lua ing balang metung at metung kekayu. At ngeni panibala ra kayu king kalingapan ning Dios at king amanu nang magdalang grasya. At inyang kayu pa yan mitalakad kekayu at magkalub king kanuanan a sasadya na para karing keyang sablang pinili. Kapilan man, ala kung pagimbutan king kekong pilak o gintu o imalan. Ikayu mismu, balu yu nung makananu kong ginamit ding gamat kung deni king pamagobra, bang panintunan ku ing kabiayan a kailangan ku at kailangan da ring kasakup ku. Depatan ku ing makanyan ba kung ipakit kekayu nung makananu tang sukat pigisanan ing kekatamung sarili, ban saupan la ring mayna, kabang gaganakan ta la ring amanung sinabi na ning Ginung Jesus mismu. Lalung ating kanuanan, king pamie ke sa ing pamananggap kayari nang migsalitang Pablo, sinaklaud yang kayabe ra at menalangin. Kikiaklangan, kinaul de't penuma, kabang mamun ya karela. Penamdaman dang lalu itang sinabi na, king e ra ne akit pasibayu. Kaybat, inantabayanan de, angga king barku a sekyan na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pung pakibat tamu, ikayung sablang kayarian ing Dios, kekayu yang dalitanan, ulitan taya pu. Ikayung sablang kayarian ing Dios, kekayu yang dalitanan. Kekang ipabal, O Dios, ing kekang kayupayan, ing upaya mu, O Dios, a pepakit mu, king panaun a milabasan, ibat king Jerusalem a kekang templo, nung nu ding ari keka daraun lang regalu. Pakibat pu. Ikayung sablang kayarian, ing Dios kekayu yang dalitanan. Ikayung sablang kayarian, ing Dios kekayu yang dalitanan. Ing Ginu dalitanan yeng kapurian, ing Ginung maglakbe king banua, ing banuang milalu na tua. Oyan, kekayu yang pakiramdaman, uling magsalita yang masikan, ing kayupayan ning Dios kekayung ipasiag. Pakibat pu. Ikayung sablang kayarian, ing Dios kekayu yang dalitanan. Ya ing mag-ari king bansang Israel, at keyang upaya king banua, kekayung akit. Karin ketang santuaryu nang tuknangan, ing Dios tune yang pagmulalalan, karin keyang memalen yang babie upaya at sikanan, ing Dios kekatamu yang purian. Pakibat pu. Ikayung sablang kayarian, ing Dios kekayu yang dalitanan. Alleluia, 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 alleluia. Itubud ke kekayu ing Espiritu ning katutuan, ngana ning Ginu, tairan na kayu papunta king kabilugan a katutuan. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Tinalanga ya banua i Jesus at ngana, Ibpang banal, ingatan mu la king kapamilatan ning upaya ning lagyu mu, lagyung binie mu kanaku, ban maging metung la mu, antimo ikata, metung katamu. Kabang kayabe ra ku, iningat ku la king kapamilatan ning upaya ning lagyu mu, ing lagyung binie mu kanaku. Iningat ku la at metung man karela alang mebating. Subali mu king metung a kusang lub migpakabating, ban matupad ya ing kasulatan. Dapot ngeni, papunta na ku keka at deting bage sasabian ku la, kabang atiu ku keti king yatu, balang mikatmuan lubus king kanakung tula. Binie ku karela ing amanu mu, at pikasama na la ning yatu, uling e la para king yatu. Antimo aku, e ku para king yatu. E ku aduan keka ing ilako mu la king yatu, nune ilisya mu la king marok, nung makananung aku, e ku para king yatu, makanyan la namang e para king yatu. Gawan mu lang keka king kapamilatan ning katutuan, katutuan ing amanu mu. Nung makananu mu kung tinubud keti king yatu, makanyan ku la namang tutubud king yatu. At king uli ra, babie ku keka ing kakung sarili, ban ila man tune lang maging keka. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu. Kekatamu pung karanasan, istu pung sisimba tamu, o kaya, istung mangadi tamu, miyayaliwa la pu ring laman na pu ning kekatang panalangin, ding kekatang pangadi. Dakal pu kareti, kayadwanan la. Alimbawa namu, ing pangadi mu siguradu, Dios ko, miswerti na ku sa, ne? Tumud ku pu sanang loto, bang kanita maging makwalta ku, bang kanita ing bie, manawa naman, agyang makananu. Dapot makananu na ka mang tumud loto, e na ka man tataya. Sakit naman ita. Ginu ku, mipasar ku sa. Marakal mag-graduation kanini. Malapit nang mapupus ing klasi. O reng aliwa, mengapupus na pin, uli na ning pali. Ginu ku, sana pu mipasar ku. Dapot e na ka man mag-aral lesyun. Sakit pin naman ta. Maging manawa pu sana ing pamaglakbe na. Deng aliwa, buri da mag-abroad la, bang kanita, manakitan lang masalese. Deng aliwa, manalangin lang patawaran da la ding pikasaman da, o reng karelang ating akapate. Patawaran ne ne pu sana nining taung ini. Dapot, nung e ta namang gawan itang agyu tamu, ban midinan bunga dening kayadwanan tamu, masakit pin naman. Neng kayi pin, ding kekatang kayadwanan, e la pa makayang masanting panamdaman. Matsura la pa ring aduan tamu karing kekatang pangadi. Dios ko, nganang makanyan itang metung, migalisan ya pu sana ining taung mikautang kanaku. Ndat puntalan ke karela, mamatda yang sulu, bulus no reng asu, at kunwari mu ala yu keng bale ra. Dios ko, mitalabu ya pu sana ining taung ini. Ne pung kataras, mangye la rening apu ku kabang sisimba, pengulagatan na la. Anak la pin e, obat rugu pakibaran na la. I Jesus man pu, dakal ya pu inyawad king Ibpa king kayang pamanalangin. Dakal ya pu kapagnasan a mipapasyag kapamilatan na pu ning kayang pangadi para karening keyang alagad. Alimbawa namu, kapagnasan na pu ing mikatmuan lang tula dening alagad na. Kapagnasan na pu ing milisya la king sablang marok, ing manatili la king katutuan. Dimdam tamu yan king Mayap a Balita. Dapot ing mumunang diling pengadi na pu para karening alagad na, agpang namu rin king kekatang dimdam a Mayap a Balita, yapin pu ing kametungan da ding talatuki na. Maging metung la mu sa. Ngana pung Jesus, Ibpang banal, ingatan mu la kapamilatan ning upaya ning lagyu mu, lagyung binye mu kanaku. Ban maging metung la mu, antimo ikata, metung katamu. O yan pin pu ing kaisipan a malyari tang pigunaman ngening gatpanapun a iti. Ing mumunang panalangin na ning Apung Ginu para kekatamu ngan, maging metung tamu sa. Misasanmetung tamu sa. Kapagnasan na pu ning Apung Ginu, ing misasanmetung tamu. E tamu sa kalingwan ita. Kapagnasan ning Apung Ginu, ing misasanmetung tamu. Atin pung metung a sinulat, ing pamipitna-pitna da pu kanu ding Kristiano karing miyayaliwang grupu, manatili yang maragul a eskandalu a salang king kaburian ning Apung Ginu. O ing tinatag nang pisamban, iglesia ning Apung Ginu, metung ya mu. Obat ngeni, karakal da reng miyayaliwang denomination ding kekatamung sasalpantaya kang Kristo. Atin nang Orthodox, atin nang Methodist, Baptist, Pentecostal. Sasalpantaya la ngan kang Apung Kristo. Dapot ing kutang, obat miyayaliwa la pa? Neng kayi agkatan da kayu, kaluguran, abe, makiabe ka pa, atin keng worship, ngara pang makanyan. Pasalamat tamu king Apung Ginu, magkanta tamu mu. Ay, panupaya mu, Katoliko ku, nganang makanyan ing metung. E ku sasamba karing aliwa. Metung ya naman ing Apung Ginu, o e yu ke papagbigyan. Masaya na ko man. Metung yang iskandalu pin ining gagawan tamu, miyayaliwa tamu, pitna-pitna tamu. Penalangin na pung Jesus, kaburian na ning Ginu, ing pamisasanmetung tamu. Dimdam tamu pu yan, makasulat king Mayap a Balita. Madalas ku pung sasabian, kalaban na pu ning kekatamung kametungan, itang KSP, ne? Nanu pu ing amanu kung KSP? Kanya-kanya, salbag-salbag, at pate-pate. Ne pu? Ikayu pung tau Betis, malugud ko pu king pisamban. Malugud ko pu king parokya. Dapot agyang mag-meeting na la. Ne pu? Aganaka ku pu niyan, diakono keni. Misan a mag-meeting la pu deta pung miyembru ning Pastoral Council. Ditak na mu, mipamalabag lang tabureti, ne? Uli rugung mapali ing pisasabian, uling mapali mu naman ing lugud da para king karelang balen at pisamban. Dapot kebat na nitang mapaling pisasabian, mipaggalamanu la, mamangan lang abe-abe, misasanmetung la. E tamu pu sana kalingwan ta. Malyari tamung mipate-pate saguli, dapot e tamu sa kalingwan ing kekatang pamisanmetung. Ngana pin pu, in a divided community, mas madali ang mag-isa at mang-isa. Ne pu? Nung kawa-kawani at salbag-salbag tamu, mas maligwa itang yunam ya mu ing kekang sarili. King Kapampangan, ngara pin pu, potang watak-watak, mipapanakdak. Manong naman pu yata ita. Ne? Pota pung lulub kayu keni king kekong balen, makabili ketang lele na pu nitang tete, ne? Pueblo Levitico, nganang makanyan. Kaybat kabalitan tamung mipapanakdak tamu? Kanong naman pu yata nita, ne pu? Sana pu, pauna tamu itang pamanupaya, pamanatindi, pamagpasensya, kapibabatan king metung at metung. Itamu kaya, pamisan-misan maging KSP tamu naman, kanya-kanya, salbag-salbag at pate-pate. Nanu tamu? Kanya-kanya tamu o mitatambayan tamu? Salbag-salbag o mipapanambag? Pate-pate o abe-abe? I Father Horacio de la Costa, ing metung pung sikat a Jesuita, ngana pung mengamanu, "Ang simbahan ay tayo. Pero hindi dapat manatili sa tayo. Kapag nanatili sa tayo, sa kinatagalan, mauuwi ito sa tayo-tayo." Itamu ing pisamban, dapot e sana manatili ketang kekatamu ya mu. Idake taya naman, lumual tamu ketang akasanayan tamu, bang kanita yabe tala naman deng ala king pisamban. Ing pisamban, tandanan tamu pu, makabuklat ya karing e gana-gana. E pu maimut ing kekatang kasalpantayanan. E ya mipaindatun nung atin pang makawale, nung atin pang e makayabe. Nya pin pu, ngeni pung gatpanapun a iti, panalangin tamu sana, kalupa na pung Jesus, ing misasanmetung tamu ngan, ngeni at manggaman kapilan. Amen. Talakad tamu pu. Kapatad kang Kristo Jesus, manalangin ta king Ibpa tang atsu banua, a mitubud king keyang Anak, ing kekatang Ari at matas a saserdote, a miparangalan karin banua. Papanatilian na pa murin ing keyang pangatau, ban keta adala na katamung makirake king keyang pangaDios. Nga tamu pung manalangin. O matas a saserdote, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O matas a saserdote, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Iglesia ning Dios, paralan ne sa ning Dios keya ing kalam ning Banal a Espiritu, ipanalangin ta king Ginu. O matas a saserdote, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang opisyal ning gubyernu, paralan ne sa karela ning Ginung Jesus ing espiritu ning hustisya at katutuan, ipanalangin ta king Ginu. O matas a saserdote, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang sasamba king tune Dios, pisanmetungan no sa ning Espiritu king lugud at pamikakapatad, ipanalangin ta king Ginu. O matas a saserdote, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing kaladua king purgatoryo, kapamilatan ning keyang pamaitas, tayran no sa nang Kristo king ligaya ning banua, ipanalangin ta king Ginu. O matas a saserdote, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Ibpa ming atsu banua, balu mu bilang ding pinili mung akayabe manggaman kapilan. Ding lagyu ring sablang ipanalangin mi, mayakit la sana king libru ning bie. Iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. ita, munta kayu, munta kayu king mabilug a yatu, munta kayu, at ipanaral ing masanting a balita, munta kayu. Alagad pinili na apostol, gewa na la masanting a balitang penaral na, panaral da, sablang bansa gawan da lang alagad ning Indu ra, sinubling mebie Ginu ra. Munta kayu king mabilug a yatu, munta kayu, at ipanaral ing masanting a balita, munta kayu. Munta kayu king mabilug a yatu, munta kayu, at ipanaral ing masanting a balita, munta kayu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, ning kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, panuanan mu reting ain a bunga ning pamanananam at pamamupul ding ortelanung kalupa nang San Isidro. Ing pipagalan da king kaleldo at kauran, ya naman sanang maging pamangan at inuman a munye kekaming bie alang kapupusan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King mibangun nang katawan, malino nang pepakit ing keyang sarili karing keyang alagad, at king akakit da, minukyat ya banua, ban king keyang pamaglukluk, dane nang manan, apakyagum na ing kekaming pangatau king keyang kadiosan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios nang mayupaya, banal, banal, banal ka Ginu, Dios nang mayupaya. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, banua't yatu mipnu king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios nang mayupaya, banal, banal, banal ka Ginu, Dios nang mayupaya. Mapalad ya, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios nang mayupaya, banal, banal, banal ka Ginu, Dios nang mayupaya. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Kunan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Kunan ye iti ikongan minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag tayang misteryu ning kasalpantayanan. Pepaitas ya banua, alleluia. Pepaitas ya banua, alleluia. Pepaitas ya banua, alleluia. Alleluia. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo. Tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu. Ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Papa, at i Florentino, ing kekaming Arsobispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manaynayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king Kabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati king mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ngeni mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Balen ning Galilea, bat makalawe ko banua, i Jesus pepaitas banua, magbalik ya king ligaya na. Alleluia, alleluia, alleluia. 40 aldo kayabe ra, pusu ra pematula na la, kaybat pepaitas ya banua, king ipamigbalik ya. Nang balen ning Galilea, at makalawe ko banua, i Jesus pepaitas banua, magbalik ya king ligaya na. Alleluia, alleluia. masanting a balita panaral da, bang ding tau mikabus la. Memalen ning Galilea, bat makalawe ko banua. I Jesus pepaitas banua, magbalik ya king ligaya na. Alleluia, alleluia, alleluia. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pasalamatan mi iting pamisulu-sulu mi king tenam at pinupul ding sulu king tenam at pinupul ding ortelanung kalupa nang San Isidro a kekang pakamalan. Ing keyang pamagmalasakit sumuyu keka at karing para nang tau, ya naman sana ing miral king kekaming pamagmalasakit mupul king sablang kakanan mi king aldo-aldo. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Midaun ing kekatang misa, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Indu nang Kristo, Indu nang Kristo, nanu mu ing aduan ku? Aliwa ing bandi ning yatu, o ing kulang ku paso, Indu nang Kristo, Indu nang Kristo, o ining imbut ku. Ing anak mung ala kekang kakaulan, i Jesus a bati mu. Indu nang Kristo, Indu nang Kristo, ani ku king balat, ipakit me ing anak mu, anung dugu mi sadsado. Indu nang Kristo, Indu nang Kristo, o ining aduan ku. Nung mira